Croeso, da ni yn gardd bywyd gwyllt cymunedol yn Tan y Grisia. 2 flynedd yn ôl, oedd o'n mynd edrych dim byd debyg i fel mae o wan. Oedd o'n darn o tir secur a ddim wedi cael ei defnyddio yn blynyddoedd. Oedd o jyst llawn glaswellt a planhigion ymledol cymryd drosodd. A doedd 'na ddim llawer o bioamrywiaeth yma, neu cynefinoedd i natur o gwbl. Felly, dros yr 2 flynedd dwytha yma, da ni wedi bod yn creu gardd cymunedol i denu mwy o bywyd gwyllt, gyda pherllan a hefyd meithrinfa coed, ond hefyd rywle i bobl gael dod hefyd i ymlacio a i mwynhau bod mewn natur a gobeithio dysgu am garddio ar gyfer bywyd gwyllt. Da ni'n cael ei ariannu yn benodol gan y loteri cymunedol a'r cronfa camau cynaladwy. Ond hefyd, da ni wedi cael cefnogaeth gan yr cronfa partneriaeth natur. Felly mae'r Parc Cenedlaethol Eryri a hefyd Cyngor Gwynedd wedi bod yn gefnogol iawn efo ariannu gwahanol bethau. Mae Adra sydd yn perchen i'r tir hefyd wedi rhoi grant i ni, a wahanol grantiau bach. Ond mwy na hynny, yr bobl sydd wedi wneud o'n bosib. Bobl lleol sydd wedi bod yn helpu allan, diwrnodiau agorad, plannu coed, a jyst edrych ar ôl o'r ardd hefyd. Mae'r ymateb wedi bod yn hyfryd, dweud gwir. Mae pobl wedi bod mor cefnogol o'r cychwyn. Nathon nhw ddod yma i helpu plannu'r perllan, i plannu'r gwrych, da ni'n plannu'r cannoedd o goed yma gyda help pobl lleol. Un peth wedi bod yn hyfryd wedi gweld y plant cymryd diddordeb. Maen nhw wrth i fodd ddod yma i chwarae, maen nhw'n cynnig helpu dyfrio planhigion a'r coed, a maen nhw'n gofyn cwestiynau. Felly mae hwnna wedi bod yn hyfryd hefyd. A mae just lyflu gweld bobl ddod yma a relaxio a mwynhau'r lle. Un o'r pethau gorau i fi ydy gweld faint mor sydyn mae natur wedi ddod yn ôl yma. I gweld yr holl flodau yn dechrau tyfu, gweld yr adar, yr gloynod byw, y gwenyn yn dod yn ôl yma. Mor sydyn, really, just dros yr 2 flynedd dwytha yma. Felly hwnna ydy'r un o'r pethau gorau i fi. Hefyd gweld bobl ddod yma sydd yn pasio ac yn dweud, dwi'n cofio gweld y darn o dir yma, oedd o mor ddigalon gweld o wedi mynd fel oedd o, ac rwan dwi'n wrth y modd ddod yma a mwynhau bod mewn natur. So hwnna ydy'r pethau gorau i fi. Ond da ni wedi cael y challenges hefyd. Stormydd dros yr Gwanwyn wedi chwythu'r blodau off y coed ffrwytha yn anffodus, so does dim llawer o afalau i gael tro yma. Da ni o hyd yn delio efo'r creu planhigion ymledol, so mae hwnna angen cael ei rheoli. Mae yna cyfnodau sych ofnadwy wedi bod. Felly da ni gorfod ddod allan a dyfrio'r coed a'r planhigion yn aml. Ond heblaw am hynny, dim byd mawr, really. So, hwn ydy'r perllan treftadaeth. Hwn oedd un o'r pethau gyntaf nathon ni plannu. Maen nhw gyd yn coed ffrwytha Cymraeg, fel Ynys Enlli neu'r Eirin Dimbych. Be da ni'n gobeithio creu yn fama ydy rhyw fath o coedlan fwy tadwy. Da ni ddim just coed ffrwytha, afala a hynny, ond o gwmpas ac o dan yr canopi o'r coed, da ni wedi plannu currant, gooseberries, mefus a llwyth o wahanol perlysia, ac yn y pen draw y gobaith ydy bydd hwn yn cynhyrchu bwyd am ddim i bobl lleol. Dio ddim yn rhandiroedd arferol, os liciwch chi,
Gobaith ydy yn y pen draw fydd o'n mwy hunan gynaladwy. So hwn ydy'r gardd corsiog. Nathon ni greu hwn reit yn cychwyn. Oedd o'n bwysig gael ffynhonnell dŵr i'r wahanol anifeiliaid, so gwas neidr, rogaeod, ond hefyd adar, peillwyr, nhw angen ddŵr hefyd. Nathon ni greu yn hytrach na pwll, mae hwn rili jyst dan o tir wlyb, a da ni wedi plannu fo fyny efo wahanol planhigion sydd yn hoffi bod mewn dŵr. Mae gennych chi'r llysiau'r milwyr coch, enghraifft, yn fan'na. A mae'n hyfryd jyst gweld y gwas neidr a'r wahanol pryfetach byrion o gwmpas. So hwn di'r ddôl blodau gwyllt, wel rhan ohono fo. A hwn ydy'r un o'n hoff darna, dwi'n meddwl, o'r ardd. Be wnaethon ni fama oedd tynnu'r haen top yr gwair o'na a gosod strips o twarch blodau gwyllt rownd yr ochr. A wedyn nathon ni gwasgaru hadau yn y canol. A beth sy'n digwydd wan dros y flynyddoedd ydy'r mae'r blodau yn hunanhadu dros gweddill yr cae. A maen nhw'n datblygu, maen nhw'n hardd. Hwnna di'r, dwi wrth y modd gweld nhw'n dod allan yn y Gwanwyn, a wedyn maen nhw ar ei ora yn mis Mehefin a Gorffennaf. So un o'r pethau cyntaf nathon ni creu oedd yr gardd synhwyraidd. Felly da ni wedi plannu wahanol flodau, perlysiau a planhigion. Mae'r plant wrth i fod yn dod yma, maen nhw'n glasu'r mintys neu'r chives, a hefyd mae'n denu'r peillwyr i fewn. So hwn ydy'r un o'r darna hyfryd o'r ardd.